guys, welcome back to my channel and my new video. So guys, mane dinihai afun sipuno dinihai mane tauna thangna idna ada doctor na angku langna idna mane jebu jayakai are ओमफ्राय normal एसे उदै सिङाव माने देहा सिङाव एसे प्रब्लेम जादों ओमफ्राय दायो बेखौ नायजानो थांनो नागिरदों आरो क्लियार खालामनो होननानै ओमफ्राय दायो ओंखायनो माने एसे स्केन खालामगोन नालाय एसे बेनिखायनो दा ड्रेस चेन्ज खालामनांगौनि थाखाय आं इदि गानखाबाय आरो गस्लाबो गिदिरनि गस्लायाबो माने आं गानलाबायखाया नालाय ओमफ्राय उफाय गैया गाननांसिगोन आंना जेबो ड्रेस गैया नालाय ओमफ्राय स' गाइस नायलांबाय थादो दिनैनि भिडिअखौ सनाया देलायनो होथारदों Delay saya malah kau dah delay saya. Main kluka. Terus berapa ni hasil? Adin guys kasih berapa? Dapat nanda ni. Besok ya, dapat ya. Besok berapa? Jadi sebelum nanda delay kembali. Nah sana. Ayo di mana? Ini hulai ya. Beliau sampai di sana. Sampai. Ai थांगोन ओमफ्राय बेयाबो थांगोन ओमफ्राय आं थांगोन आरो ओमफ्राय मा होनोमोनलाय मैयाहायबो थांगोन होननानै आंखौ ओंखाम जाहोआसै एकथासिम जालायखादों ओमफ्राय दाना उनावहाय थाङासैलाय Ayah bawa ya. Tawa berapa? दसेनो अखा हादों दसेनो सान्दुं दुंलाय जागासिनो औ powder dong सनाया देलायखांबाय खानाय बानायना होबाय आं सनानो kita dah sebagai foto खेबसै दे थांसै दायो दसे थानानै ना सना देलायखांबाय आहाबो सनायाबो ओमफ्राय मामियाबो देलायखांबाय आबैयाबो थांसै Hirwari huni naikashin giding mami ana sana kahani बेयावनो दं ना ओमफ्राय जायसो बेयावसो थांगोन ना ओमफ्राय ओरैजाय डाक्टारसो सनाया उन्दुलांनानै नै फिनजिला नायजाखाया ओरैजाय जाग्रा दखान जोब जोंनि क'क्राझार बरिया मोजाङानो बिफाङा आरो एम्फौसो जाजोब्बाय आरो लामायाव जा गोथाव मेथाइ मोनामबोदोंमोन ओंखाम मोनजाया सोला-सोलि सोथारसिगौ आङो नोंलायलायोना ओंखाम उखैबाथाय नोगोर गासैखौ आं लोगोदों आं मालाय जानायखौ नुदों नारिलाय जागासिनो उनै मेथाइ नै माबायाव थाफैफैदों ए फैनाय लोगो लोगो मेथाइ मोनबाय आरो मा मेथाइ दं मालायासो जानो लुगैदों बेहासो मेथाइ मोनजागोन ओमफ्राय सासे केक लायनो होलांथारो सनानि लोगो हमनो फैदों सनाया थांगासिनो दायो हस्पिटालाव जानायानो पेकेट जिरनानैसो गारि चेन्ज जाबाय गारिया ओरैनो गावस्रा मेथाइ जागासिनो नायगार जागासिनो खोनासोल जादों देलायनाय फोरबो रंजानाय फोरबो
Terus muncul Zayan nih. Dia fishing bell ya wah jadi hai mana hap. Zayan mai teh misalnya Zayan berapa sampai sini. Jadi ini le. Kalau mana nggak jalan? Ini baca lagu dah ye. Sini. Bis bangun dong tu ya bis. 2 liter. 2 liter lagi. Apa bis? Dia ada loh. Oh. Tiga expensive. Dulu kan dia nih, $2 lah. Jadi pada mana dari sang sing dari ngopi tadi sih ada. Mana lupa selalu bilang. Apa? Dapur terus. Kok ada di Tosap sana? Terus kuza. Beda kuza yang lalu terus kuza. Terus dulur kan dia nih. Dulu pun saya. Kakak sih dari. Cuma ya lagi tetap mau nih jadinya. Minta zakang bang, lihat sana. Jadi ekstra lagi. Kau tu nak jalan mana? Ya. Beli apa tu? Pilih kayak mana nak? Apa cuci lagi? Di mana tu? Pula bah. Nih, kita lagi. Kayak bisa pink color nih lah. Breadnya. Steak. Itu ini. Makan malai. Dekat terbiak. Cuma kalang sih sana. Mesti jangan ke belum level ni. Mama lah belas cepat. Bini ni mana? Muni jalan belas belum itu. Mình cũng không phải finally. Mesti siapa pun lah. Bây giờ chúng tôi chụp bài finally. Mau apa? Đây à? Cuci tu mau. Ambil muncul gula. So guys, tayo na man pay. Pay man mulai. O kapan na ris ni. Manungdung mo na. Ya itu niyaw. Normal. So guys, mulai bini ko jadi nanti ini kita sama stiker sama.